Vean, amigos, vean. Hay portadores baratos, mija. Ya los, Yo conseguiría una mejor cámara. ¿Qué cerro es? Es el cerro JJJJJ. de Lomas Estrella. Vean qué espectáculo tan Sí, qué maravilloso. extraño. Ahora, ¿Dónde observen estás? algo. Se están perdiendo donde yo Wow. les digo que es la otra entrada como de la parte dimensional. ¿Ya vieron? Ya no llegaron Sí. hasta acá abajo. Nada más se cruzan de un lado a Hubiera otro.